Bon, Betico Run a bai bon, nos por bisa el a bai hopi bon, hopi participante, dus nos a crece den participante y awe bo por wak tambe cu hopi di nan a yega pa participa na e evento grandi aki cu ta e 30 edicion di Betico Memorial Run. Categoria, nos a tin diferente categoria, nos a tin categorianan cu di dies kilometer reparti den diferente categoria, nos a tin e seis kilometer, nos tabata tin e tres kilometer y nos tabata tin un punto sinku kilometer y tambe 800, 400, 200 di mucha tambe. E recordnan a keda mantene mescos of a ta tin cambio? E recordnan esey nos tin cu bay wak acurato, mi no ta sigur si e record a wordo kibra, pero si mi por bisa e e participacion di e participantenan ta hincando hopi effort y cada rato tin sorpresa. E aña aki ta tin mas tanto participante of mescos? E aña aki si ta nos a crece un tiki mas den participante. Y mirando tambe cu nos tin diferente tipo di careda awo ke diferente distancia hasta pa mucha ta haci e careda mas grandi. Mas di para camino e muchanan cu ta core ke garoshi ke muchanan special den dje. E categoria tambe a cuminsa crece no? Sigur cu si, nos tin e parti aki cu ta creciendo y esaki ta hopi di aprecia y aplaudi esunnan cu ta haci esaki pa duna e muchanan aki e sosten y participa den e gruponan aki. Sigur sigur y bisa di hendenan pa gradici. Well Aruba mi bisa ke gradisi tur hende ku a yuda vooral e hendenan e partnersnan externo volunteer motor unit, polis, nos tin Rode Kruis, nos tin e boluntarionan mes asina mi por keda menshoná i tambe naturalmente e team di Ibisa ku ta para tras di e evento aki. Awe di Betico nos ta traha prome nos campeonato e ta yama Serie to Road to Aruba Open. Nos ta nos tin cuatro team cu ta hungando eh. Um, nos tin e teamnan di Aruba Madness, Chronic Chaos, um, Island Devil y Rogue Rage. Antes tabatin manera bo bisa tin dos team, um, Aruba Madness y Chronic. Um, cada team ta super manager cinco hende. Pero awor nos tera cinco team mas cu ta Energy, um, Island Devil y Rogue Rage. Nan tur ta bezig ta hungando awor aki pa e internacional di Aruba Open. ku ta na sèptèmber binti binti seis. E teamnan ta preparando manera bo bisa presenta traha tournament e teamnan ta preparando pa e Aruba Open. Nan ta hungando pa wak ken ta esun miho ku ta bai representa Aruba. Bo mester sa tur hende ke hunga pa ta esun miho. I e organisashon Aruba Paintball Federation i Hot Triggers ta preparando duru pa e Aruba Open. Esei ta bai ta riba e mesun vèlt aki? Ta bai tin kambio den dje? Tur kos keda meskos? No, e ta riba mesun vèlt. E ta bai riba Hot Triggers Paintball Field. Tur ta keda meonko, ta bai tin nan djafó meskos dia di Colombia, di Mexico, Brazil, Merka i awoki asta por ta di Ecuador tambe ta biniendo Aruba awor aki. Bo tin hendenan pa gradisí i tambe pidi ayudansia pa e Aruba Tournament? Ayudansa nos mester. Mi ke gradisí Gerlin Cruz ya pasá ku lo yuda nos hopi bon. Loto pa Deporte tambe a yuda nos hopi bon. ASU, nos ta bezig ku ASU pa drenta den e organisashon di ASU. Ban spera ku binti binti seis awor aki nos por ta full full den ASU ku nan por haya un ayudansa di nan pa e luga. Sí, awe nos ta tin diferente actividad na museo y nos ta hopi contento cu e hendenan a bin, e acogida y e interes pa publico pa e diferente actividad nos ta tin. Ta tin tin presentacion, tin un exposicion di glas cu a habri, tin workshops, diferente workshops y e hendenan ta mustra interes y nan ta echt contento cu e oportunidad pa por interact cu e hendenan cu ta traha na museo y tambe pa por wak cosnan nobo den exposicion. E tipo di workshopnan ku bo sa duna ta loke ku ta duna den simannan kaba òf algu nobo ta? No, esaki ta workshopnan ku ta spesífiko pa e dianan djawe pa yori ei nos por duna e, ban bisa e hubentut, e hendenan ku ta interesá un otro aktividat pa hasi banda di drenta den museo i wak eksposishon. Mirando di e djawe tabata un éksito, den futuro lo por sigui hasi el? Sí, sigur. E idea ta pa nos hasi el tur 25 di yanüari, es dia di Betico, i tambe 18 di mart nos ta bai ta habrí ku tambe ta bai tin programa Spesífiko pa e dia aki ku ta bai tin mesun tipo di aktividatnan den e sentido ku ta bai tin diferente workshops, pero tambe ta bai tin presentashon. Dus e idea ta pa nos por habri porta pa públiko pa hende por konosé mas di nos pasado. Awe nos a haya dos artista cu ta yudando nos pa ofrece workshop hopi leuk mes pa e publico. Joanne Ridderstad tin un workshop hopi creativo, hopi accesibel pa grandi y chikito cu ta pa traha un vision board cu mixed media. Y nos a haya un cooperacion tambe di art teacher Andrea y Andrea ta dunando un workshop basta intensivo di watercolors unda bo ta siña pinta un fantasy landscape cu dus un paisahe di fantasia cu watercolors nan y e ta dunando hopi tips y adviesnan tocante di techniek y esnan cu ta participa a tambe duna hopi bon feedback cu nan a erg gusta cu den un ora pa un ora y mei nan a siña yen di tecnica nobo. Anto tur esakinan ta pa prijsnan di famia, specialmente pa e dia nacional cu nos ta celebrando Dia di Betico. Si tin hende cu a wak di e workshopnan aki, con pa tene contacto cu e persona aki? Via di boso mes? Semper por contact Museo Arqueologico, por yama nos na 582 8979 of mas facil ta manda un email of subi nos website. E website ta www.manaruba.org. Pero si bo ta gewoon Google riba Museo Arqueologico tambe bo ta hañ'ele. Of manda un email pa info@manaruba.org. Anto nos por duna bo contesta, nos por traha tambe programanan special pa gruponan, pa muchanan di scol, etc. Dus y si bo tin bo kier haña mas informacion of contacto cu e artistanan por ta pa haci un workshop na scol of pa un grupo, Tambe nos por yuda bo haya e contacto e ora ei. Awe riba dia di Betico, 25 januari, bo mesa pa nos un dia mas ta placer pa nos haci koki weganan di mucha y weganan pa adulto. Bo mes. Sabi cu e dia cuminsa awe, dia todo ta bayendo. Bon, pa entende sa. E ta konta tiki so, pero awor ya ta den su kulminashon kaba. Nos ta konta ku yena benta di bòter di awa, e karera ku webo di kuchara, e bulamento den sako, ainda tin mas wega ta going on, e karera di taira, e famoso ranka kabuya pa e muchanan. I mas lat nos tin pa e adultonan tambe kual ta e klabamento di klabo, beer drinking contest, Balashi in the house, i nos tin e karera di taira di hende grandi tambe. I. I i e balansamento di auto cual ta e highlight pa awe bo mesa. 18 maart ta bay ta mas grandi ainda pasobra nos tin e famoso subimento di Palo di Seba cu placanan cash y tambe dia di Rey tambe lo ta na beurt y den transcurso di aña nos ta bay bin cu otro mas atraccion pa asina ki tene ambiente formidable cu nos ta haci na campa Don Flip Racing un bia mas. Un bia mas Aruba masha masha danki pabien di dia di awe di dia di Betico y pa nos ta un placer. Ban haci koki grandi, ambiente di mes, Casa Riba.